Esaki ta di dos programa di Bo Punto di Bista y mi tin privilegio, manera mi wor bisa, di entrevista e minister. Su ultimo entrevista cu ta haci pa Punto di Bista esta Juan David Rusquin, kende ultimo tempo ta masha den publicidad. Juan David, bon bini den Punto di Bista. Nos ta comprende cu ya pa ora nos haci entrevista aki ya bo ta retira como minister. Bo a haya caba bo decreto? Bon, pa cuminsa Toko danki pa e invitacion y tambe e pueblo di Aruba cu ta sigui e entrevista aki. E decreto gubernamental a worde traha, e ta na caminda pa gobernador pa despues e bay bek cerca prome minister pa e worde firma. Dus si tur cos ta bon, Na momento cu e entrevista aki bay den aire, e retiro lo ta confirma. Juan David, Prome Minister a bisa cu pa fin di siman aki caba, probablemente ya caba nos tin un otro minister nobo. Bo sa caba ken ta e candidato? Si, mi sa ken ta e candidato, pero ya mi no lo kier divulga esaki te ora cu e ta confirma. Dus na momento cu e entrevista aki ta publico e lo ta e lo ta confirma. Si. Dus e ta huramentá ainda siman aki? Ku Dios su poder. Bo ta kere ku ta nesesario, tumando na kuenta e situashon finansiero, ku nos mester di un minister di finansa òf por hasi reshuffling? Pasobra ta bisa, por ehèmpel, tin dos kandidato den Konseho di Minister ku por tuma e funshon aki. Bon, tin hopi hende ku kapasidat den e gabinete Mike Eman dos, gabinete Mike Eman uno tambe. Sin embargo, mi ta kere ku e atrobe e desishon korekto lo wòrdu tumá i atrobe pa e momento ku esaki bai den aire e lo ta konosí. Sí, pero den e kaso bo ta haye e persona ku tur hende ta bisa ku ta e persona ku abo mi a trese hasi chief of staff di bo pa ku yuda rekuperá tur e basta plaka ku tin riba kaya. I awor aki e tin ku bai hasi e trabou ei. Dus tòg ta keda semper pregunta. Bo por a evitá di entregá e retiro aki i kumpli tòg ku bo trabou pa kual abo a wòrdu eligí. Bo a haña konfiansa di bo botadornan di e pueblo pa asina ki ehekutá lokual abo ker a hasi? Bon, obviamente mi preferensia lo tabata ta pa keda komo Minister di Finansas no solamente pa nuebe luna pero pa kuatro aña. Sinembargo, ya mi a wòrdu lantá. Ku un sentido hopi grandi di responsabilidat, rèspèt i tambe mi ta un persona ku ta kere hopi den nos konstitushon, den nos leinan, den e demokrasia parlamentario ku nos ta biba den. I e demokrasia parlamentario aki ta signifiká ku komo minister bo ta responsabel pa kosnan ku abo ta hasi, bo ta responsabel pa lokual E ambtenarnan ku ta kai bou di bo ta hasi, pero tambe lokual e rei òf e representante di rei ta hasi i keda sin hasi. I den e kaso aki mi a splik'é dia ku mi a entregá mi retiro ku segun mi no tin duda ku nos gobernador a kometé erornan konstitushonal. Diferente eksperto konstitushonal i profesornan a konfirmá esaki i mi persona troba komo Minister di Finansas mirando ku e ta e firmamentu di presupuesto ta kai bou di mi responsabilidat, presupuesto, finansas públiko, mi tin ku asumí e responsabilidat pa e erornan ku a sosodé. Mi sa ku e no ta parti di e kultura polítiko di nos pais pa ora kosnan bai robes un minister ta saka su konklushon, tuma e kulpa pa lokual a bai robes. Sin embargo, mi ta kere ku esaki ta e forma korekto pa atendé ku polítika i ku e responsabilidat ku ta bin serka un minister. Atrobe mi lo a preferá pa esaki no tabata nesesario. Sin embargo, e dañonan ku a wòrdu hasí na nos pais den e último simannan tabata hopi hopi grandi. Mi ta kere ku E konsekuensianan atrobe ta kisas nos no ta wak nan tur awe, nos ta wak algun kaba, pero e ta un daño hopi hopi grandi na e konfiansa, e stabilidat finansiero di nos pais i atrobe mi ta responsabel pa esaki i ya sin kulpa ken ku ta ami tin ku asumí e responsabilidat i tuma e kulpa pa lokual a sosodé. Juan David, bo ta kere ku e forma ku gobernador no a firma e presupuesto aki ta un brevet van onvermogen pa bo presupuesto? Bon, mi ta kere ku tin diferente opinion riba e presupuesto. Ami ta konvensí ku e presupuesto aki ta un presupuesto no solamente realístiko, den mi opinion e ta un presupuesto sumamente agresivo den sentido di e redukshon di gasto, e proyekshonnan ku nos a pone, pero tambe e ta hopi konservativo alaves den sentido di ku mi tin pleno konfiansa ku e presupuesto aki fin di aña lo wòrdu realisá manera ku el a wòrdu traha. I mi ta kere ku tempu lo demostrá esaki. Mi ta kere ku na momentu ku e kuenta anual wòrdu traha di aña 2004, e pueblo arubano, pero tambe tur esnan ku tabata krítiko riba e presupuesto aki, lo realisá ku nan a kometé erornan i ku e presupuesto aki atrobe lo ta un di e presupuestonan mas realístiko i konservativo den historia di nos pais. Ban tuma momento ku bo a haya aprobashon di bo presupuesto den Parlamento, ya kaba e djaluna siguiente bo ta uri avion òf di wikènt i avion bai Hulanda. Bo a hasi sita adelantá ku mandatarionan hulandes pa nan risibí bo? Sí, nos a enkargá e kabinete di Gevolmachtigd Minister na Den Haag, bou di enkargo di señor Alfonso Boekhout, pa hasi tur e palabrashonnan, afsprakennan ku ta nesesario. Mi a hasi e, mi tuma e desishon pa biaha riba djamars kaba i mi a bula riba un djabièrnè pa asina e djaluna siguiente mi tin reunionnan ku esnan ku Pero bai ta konserní. afspraaknan? Bon, mi ta tin diferente afspraak, sin embargo no ku e mandatarionan ku ta relevante, entre otro e minister Plasterk. Mi a splika esaki tambe publikamente i atrobe nos a konsiderá esaki un falta di rèspèt na e pueblo arubano den su totalidat. Esei tin nada di haber ku bo retiro, korekto? Bon, e ta lokual mi a sita den e karta, mi a wak ku basta hende a tuma nota di e karta, les'é tambe riba mi riba mi website issue dot com slash Juan Eroskin, unda tur e dokumentonan di e trabou ku mi ta hasi ta wòrdu kompartí. Akinan mi a sita e abuso di poder di parti di e gobièrnu hulandes. Sey mi kere yega. Sí, abuso di poder di e gobièrnu hulandes i sostení pa e gobernador di Aruba ku a fasilitá e abuso di poder aki. Kiko e abuso di poder ta? E abuso di poder ta di bisa tene mi no ta bai firma bo presupuesto, mi ta bai mi no ta bai permití bo hasi préstamo, mi ta bai stroba bo i hinka bo den problemanan finansiero pa asina bo hasi lokual ami kier pa abo hasi. I lokual Hulanda kier pa nos hasi ta akseptá e régimen di supervishon finansiero di Kòrsou i Sint Maarten, un régimen finansiero ku bai wòrdu implementá na Kòrsou i Sint Maarten despues ku tabata tin un referèndum, despues ku tabata tin leinan ku a pasa den parlamento di Kòrsou, di Sint Maarten i di Hulanda, despues ku a paga mas di 2 bion euro na debe. Despues ku e paisnan aki ta haña préstamonan na 2%, tur préstamo ku nan hasi ta wòrdu hasí dor di e gobièrnu hulandes. I nos a bisa e gobièrnu hulandes ku nos no ta interesá den esaki pasobra pa nos pais e outonomia, e status aparte ku nos tin i e derecho di e pueblo arubano pa disidí e destino i futuro di nos pais ta kardinal. Nos no por bende esaki pa ningun preis. Mester bisa ku na kuminsamentu e gobièrnu hulandes a purba di hasié atraktivo, bisa wèl, pero esaki tin bentaha A, B, C, D, E, F, G, lo ta tremendo si bo bai den dje. Ora ku nos a bisa nò, nos no ta interesá, anto e ora nan a kuminsá imponé. I no solamente nan ta imponé e supervishon finansiero di parti di Kòrsou i Sint Maarten den mesun régimen, pero nan kier imponé tambe e medidanan ku tin ku wòrdu pasá riba e pais aki, i no solamente kua medida, pero tambe kon hopi. I atrobe nos no por permití esaki. Mi sa ku tin hopi hende den nos komunidat duda si nos lo mester a aktua manera nos a aktua. Sin embargo, ami en todo kaso ta 100% konvensí ku si nos djis akseptá lokual nan ke imponé riba nos, E konsekuensianan pa nos pais lo ta hopi hopi grave. No solamente ekonómikamente, e lo ta grave pa nos empleo, desempleo, pa e poder di kompra di nos siudadanonan, pa kriminalidat, pa nos turismo. E efektonan lo ta devastador. Pa e gobièrnu hulandes ku ta 10,000 kilometer for di Aruba. Nan no ta wak e konsekuensianan di kualkier maneho ku ta wòrdu hibá. E úniko kos ku nan ta wak ta kiko ta e sifra di e presupuesto òf e défisit òf e debe. I nos komo gobernantenan i polítikonan i siudadanonan di e pais aki tin ku wak tur konsekuensia i den esei e ora nos a deliñá tambe un maneho finansiero ku nos pueblo a aprobá, ku partnernan sosial tambe den diferente diálogo a wòrdu spliká i a apoyá esaki. I esei ta e maneho finansiero ku nos ta komprometí na dje i ami tabata dispuesto di ehekutá. Pero mi no por ya ta tra ban bisa fasilitá ban bisa un proseso unda ku ya e gobièrnu di Aruba basikamente no lo tin nada di bisa i e kolegio finansiero di Kòrsou i Sint Maarten i Hulanda lo disidí kiko ta pasa riba nos pais. Esei ta e esensia di e diskushon, esei ta e esensia ku nos a para p'e komo un señal importante pa esaki, pero tambe atrobe pa e atrobe den mi konsepto erornan, pero tin otro ekspertonan konstitushonal a bisa esaki ku e erornan ku di parti gobernador a wòrdu kometí. Bo ta papia di CFT ku nan keda pone. Bo ta kere ku esaki ta un motibu pa ora ku a aserká gobièrnu hulandes pa yuda Aruba subi merkado internashonal pa haya fiansa na rason di 2%, ku esei lo ta e motibu di ah, bo ta subi merkado ku mi sosten, mi tin derecho di mete den bo asuntunan tambe? Bon, ora bo, si bo wak e analisá e akuerdo ei ku wòrdu será na 2013, e ta papia ku na Aruba lo bin un supervishon finansiero ku ta wòrdu trahá na Aruba mes. I bo a bai di akuerdo ku esei, segun bo komprendé den No, e esei papelnan? ami no a bai di akuerdo kuné. Esei ta un akuerdo ku a wòrdu firmá den gabinete Mike Eman uno. Sin embargo, e tabata un, ban bisa, un kompromiso ku, ban bisa, ta bisa ku si nos hasié, e ora nos lo haña interes na 2%. For di momento ku mi a bisa Minister di Finansas, mi a indiká ku mi no ta interesá den hasi e petishon pa e préstamonan na 2%. Nos ke gewoon bai riba e merkado internashonal i si den futuro e finansas públiko di pais Aruba ta, ban bisa, rekerí esaki, nos lo por hasi e petishon aki, pero nos no tabata dispuesto i no tabata kier e interes na 2%. I esei, dus kiba ta kete faktor anto di kon Hulanda kier a tòg mete den un asuntu ku no ta korespondé? Bo sa e ta difísil pa mi pa mi pa mi bisa. Te te ainda mi ta den den duda si e ta e preokupashon pa e maneho finansiero di nos pais, pa si lokual nos ta hasiendo na Aruba ta sostenibel riba largo plaso òf si tin otro motibunan. Mi a indiká i mi a hasi e pregunta ei tambe na e reunionnan ku mi ta tin na Hulanda ku mi a puntra nan lokual boso ke logra ta finansas públiko sostenibel òf tin otro metanan. Pasobra si ta finansas públiko sostenibel tin otro maneranan pa nos hasi esaki ku ta hopi mas efektivo. Dor di no fiha presupuesto, dor di stroba pais Aruba di hasi préstamonan, bo ta bai den un otro direkshon unda ku ya parse ku bo meta no ta finansas públiko sostenibel. Kisas bo meta ta humiyá nos pais òf algo diferente. No, nos e atrobe pa mi e ta keda un misterio, atrobe mi ta kere ku tempu lo demostrá hopi kos i kisas lo trese klaridat tambe riba e aspekto aki. Pa lokual ta trata finansas públiko, atrobe nos sa komo gobièrnu ku e maneho ku wòrdu hibá último kuatro añanan tabata un maneho ku por a wòrdu hibá únikamente pa 4 aña pasobra ku esaki tabata nesesario pa saka nos ekonomia for di situashon ku e tabata den, pero finansieramente bo no por sigui riba esaki riba largo plaso. P'esei nos a deliñá un otro maneho finansiero pa e 4 añanan aki i p'esei nos ta ehekutando e maneho aki tambe a pie de la letra. Di promé momento ku nos a tuma e responsabilidat akinan, nos a firma un akuerdo entre tur e ministernan i lider di frakshon di AVP i nos a bin ta ehekutando sistematikamente tur lokual nos a palabrá. E reforma di penshun di AOV, e reforma di penshun di APFA, e kambionan ku ta nesesario den AZV, e redukshon di personal den gobièrnu, e redukshon di kontraktnan. E ta un serie di desishonnan ku a wòrdu tumá. pa asina nos sigura e finanzas publico sostenibel riba largo plazo. Y nos a wak for di esnan cu ta evalua nos pais cu nan ta hopi positivo pa locual e decisionnan cu ta wordo tuma. Atrobe, lamentablemente, ja, e cosnan aki a sucede y a impedi awor cu ja, nos por sigui asumi responsabilidad manera cu mester ta. Pa foinan, ta wordo bisa cu e situacion aki ta debi na e situacion di gas cu ta wordo explora actualmente den nos awa territorial, unda lo tin indicacion cu tin fuente di gas y cu Repsol a dicidi di uni su mes cu compania di Francia y tambe uno di Ingles y no a pidi Hulanda, Shell, pa envolvi. Esey por ta factor pa kere un antawak, ey, tin mina cu nos tin gas, cu sa cu factor ta pone Aruba un presion awor aki? Ami no kier specula riba esaki, mi sa cu ta wordo menciona hopi si den nos comunidad y bo di esnan cu ta haci mesun pregunta cu mi di kico ta logica di maneho cu ta wordo hiba na momento aki, si hustamente bo ta wak cu tur decision ta wordo tuma cu ta necesario pa hiba un maneho financiero solido y sostenibel, cu awor bo ta tuma e decision cu bo ta tuma na momento aki. Pero ami no kier bay den speculacion aki. Awor, biniendo back, dus a tuma poco medida, for principio, a firma un acuerdo cu tur minister y lider di fraccion, unda cu a yega un consensus y cu hopi dolor y corta hasta di carni di mesun hendenan, kitando hopi hende, especialmente e contratista. Toch ainda gobierno Hulandes kier tuma mas medida ainda. Nos sa cu pa cumpli cu nos propio palabracion y nos propio acuerdo, e acuerdo cu bo ta referi na dje, cu nos lo tin cu sigui corta gasto y nos lo tin cu haci esfuerso pa aumenta entrada di nos pais. Anto, nos sa cu nos no a keda cla. Sin embargo, pa e gobierno Hulandes, en todo caso, locual nos ta wak, ta hasta e compromiso e cu lo significa un reduccion considerabel ainda di gasto y atrobe ainda decision necesario pa aumenta nos entrada, cu pa nan hasta esaki no ta suficiente. Nos a wak den rapport di CFT, pero no solamente e rapport di CFT, tin corespondencia tambe cu e gobierno Hulandes y tin otro discusion cu pa nan hasta e normanan europeo cu nan mes tin cu cumpli cu na Hulanda y tur pais europeo, grandi y chikito, tin cu cumpli cu ne, hasta esey nan ta bisa cu no ta duna confiansa. Anto, nos ta puntra nos mes ta di unda bo ta sali cu e normanan europeo no ta duna confiansa. Kiermen awor nos no por tin confiansa den Union Europeo den su totalidad. Y mi ta kere cu atrobe esaki ta e discusion y e interrogatorio cu ta lanta na momento cu, ja, bo ta haci pregunta ta kico ta e metanan cu tin. Atrobe nos den ultimo 4 aña, pa motibo di cierre di refineria, pa motibo di caida financiero economico mundial, pa motibo di decision cu nos gobierno a tuma pa stimula nos economia, nos tin un deficit structural di alrededor di 8%. Bon, pa bay di 8% pa 0% den 2 aña y despues un surplus un aña siguiente. Atrobe, bo ta kibra e economia, bo ta crea desempleo enorme, bo ta e poder di compra di ciudadano ta bay considerablemente atras. Tin hopi consecuencia negativo, tambe pa esnan di menos recurso, y pesey mes nos ta cu nos no kier den maneho cu awor impone riba nos. Y no asina, y mi kier splica na cada ocasion cu mi tin oportunidad, no asina cu Hulanda kier djis wak nos presupuesto, nan kier dicidi ki medida y con hopi medida ta wordo tuma riba nos pais, y como pais nos no por permiti pa na Den Haag nan dicidi ki ta e maneho cu ta wordo na Aruba. Esaki ta algo cu na Aruba, e pueblo arubano y e parlamento di Aruba tin cu dicidi. Si. Por, nos ta haya e impresion tambe cu en berdad Hulanda kier impone y nos no sa ki motibo nan kier impone, pero tin corespondencia cu tin unda cu hasta oposicion tambe ta bisa cu bo a bay di acuerdo cu sin bezwaar ariba algun di puntonan pa laga CFT haci un investigacion. No, absolutamente nos ta bay di acuerdo cu CFT, locual nos ta bay di acuerdo cu ne, cu tambe un evaluacion independiente di presupuesto. i di e maneho finansiero di e próksimo 4 añanan i nos a bisa tambe ku nos tin ku pone disidí konhuntamente kiko ken i kiko ta hasi evaluashon independiente. I nos na ningun momento a bai di akuerdo ku CFT, es mas, for di e inisio di e aña aki na momento ku mi ta tin reunionnan tambe na Hulanda, mi a splika ku CFT pa Aruba absolutamente ta un opshon. Nos a papia hopi hopi kla na Hulanda, na Aruba ku esnan ku a bishitá nos akinan i den korespondensia ku pa nos esaki no ta un opshon. Nos ta dispuesto di atrobe habri buki, mustra kiko ta e maneho ku ta wòrdu hibá, pero nos no ta dispuesto di permití abo disidí kiko ta e maneho ku ta wòrdu hibá. Un otro diskushon, wak tin tres kos ku nos no tin problema kuné. Nos no tin problema pa e presupuesto 2004 wòrdu evaluá. Nos no tin problema pa e maneho finansiero di e próksimo 4 añanan wòrdu evaluá. Nos no tin problema pa tin un evaluashon independiente di e presupuesto i e maneho finansiero. Lokual nos tin problema kuné ta, uno, CFT, no por ta asina ku Hulanda so ta bin wak i evaluá nos presupuesto i nos maneho finansiero. Mester ta un kombinashon i preferiblemente nos a proponé na mart, nos a proponé pa IMF hasi esaki i Hulanda a blòkia asta pa IMF hasi evaluashon. Dikon? Bo sa pasobra IMF ta un grupo hopi independiente i atrobe nos a sinti ku di parti di gobièrnu hulandes no kier un evaluashon independiente di bèrdat. Nan kier un evaluashon dor di un grupo ku nan por bisa kiko pa hasi. Atrobe CFT ta ámtenarnan hulandes ta wòrdu pagá dor di Ministerio di Relashonnan di Reino. Nan no ta independiente. Nan no por ta independiente tampoko pasobra na hulandes nan ta bisa wie betaalt bepaalt. I no solamente esaki, asta na Kòrsou i Sint Maarten tin un supervishon i tin un hunta di supervishon riba e ban bisa e sekretariado di e CFT. Kinan ta djis e sekretariado di CFT a hasi e evaluashon ku nan a hasi i nan tin ku respondé direktamente na e ambtenaar e minister di Relashonnan di Reino i p'esei nos no ta kere ku nan ta independiente. Pero no ta solamente esei ta e aspekto ku atrobe mi no a bai di akuerdo kuné. E di dos aspekto esun di mas importante. E diskushon di mas grandi ku nos tin ku Hulanda, ku e minister di Relashonnan di Reino i tambe prome minister di Hulanda ta e maneho finansiero ku tin ku wòrdu hibá den e próksimo 4 añanan. Bo ta bai di 8 pa 0% den 2 aña òf bo ta bai di 8 pa 3,7, pa 2,7, pa 1,4%. Esei nos a pone un liña ku un maneho finansiero ku nos a bai elekshon kuné, nos a hink'é den nos programa di partido i nos a bisa esei ta e kompromiso ku nos a hasi ku nos pueblo. Nos no por kibra e kompromiso ku nos a hasi ku nos pueblo. Nos no por hiba un maneho finansiero diferente ku lokual nos a palabrá ku e pueblo arubano. Si nos ke kibra esaki, anteori ya, nos tin ku laga e gobièrnu hulandes bin manehá e gobièrnu aki na Aruba. Nos no por kibra un kompromiso hasí ku e pueblo arubano. I atrobe esei ta e diskushon. I sierto momento ku nan a wak ku tende akinan, ya, e hendenan aki no ta hasi lokual nos kier, ese gobièrnu hulandes no no nan ta wak ku e gobièrnu di Aruba i e minister di Finansas tambe no ta hasi lokual nos kier, anto e ora ei nos ta bai kuminsá imponé i nos ta bai kuminsá shantageá i nos ta bai kuminsá sekuestrá e pais, e presupuesto di pais Aruba. I na final di dia nan a asta bai asina reu di pasa un dekreto real kontra lei, kontra konstitushon pa asina imponé e CFT ku atrobe for di hopi tempu kaba nan kier a imponé i pone aki na Aruba pero ku nos propia i nan ta kier pa nos a bai di akuerdo ku esaki. E dekreto real asina yamá KB a wòrdu poní ariba gobièrnu òf riba gobernador pa ehekutá lokual ku nan ke? El a e ta un instrukshon na gobernador di pais Aruba i e gobernador e wòrdu ora ku e dekreto real a pasa pasobra promé ku esaki no ta tin un instrukshon asina kla manera e dekreto real no ta tin un base tampoko pa e gobernador no firma e presupuesto. Na momento ku e dekreto real a bin e teoria si ta tin un. Pa mi un instrukshon kla di minister hulandes pa gobernador no firma e presupuesto i supuestamente gobernador lo por disidí ken ta hasi evaluashon, pero ya di antemano ta kla ku ta CFT ta bin i CFT ta hasi nan evaluashon. I si mi lesa e rapport di CFT, ami ta hopi desepshoná den e rapport di CFT, pasobra e ta hopi kla ku nan ta hopi subjektivo den lokual nan ta bisa, nan no ta supstansiá e lokual nan nan ponensianan ku hechosnan. I atrobe mi a spera mas, aunke ku mi no ta di akuerdo ku nan, mi lo a spera mas di e grupo di evaluashon aki. Atrobe toko e úniko momento ku realmente nos lo sa ken ta tin rason ta na momento ku e kuenta anual di aña 2004 wòrdu trahá i nos ta pone banda di e presupuesto di aña 2004. Anto awor mi ta kere ku hopi hende lo kisas hala nan palabranan atras. Mi ta kere ku atrobe toko tene kuenta, e ta bai dura un poko, ta kere otro aña, 2013 ya kaba bai Algemeen Rekenkamer i ta bai Parlamento di Aruba na tempu, pero tuma e kuenta anual di 2014 i kompará e ora e presupuesto ku e realisashon di e presupuesto i bo lo wak ku lokual nos a traha den e presupuesto aki ta un presupuesto realístiko i ku lo kumpli ku lokual a wòrdu bisá. Maske bo den editorial siman ki ku e trabou ku CFT a hasi tabata tempu pèrdí, pasobra no tin nada relevante ku ya kaba gobièrnu ta ehekutando. Ta kompletamente korekto. Nan a bin ku sugerensia di un personeelstop. Nos a bai mas leu ku un personeelstop. Nos a redusí e kantidat di empleado públiko den aña 2004 ku 5%. Nos nan a bisa ku mester bin un verplichtingenstop, ku e minister di Finansas tin ku evaluá promé ku hasi gastunan. Nos tin esei in place desde promé di yanüari di e aña aki i na aprel nos hasié mas fuerte ainda. Nan ta bin ku rekomendashonnan ku ya ta wòrdu ehekutá, esei ta uno. E di dos, básikamente, i p'esei mi ta konsider'é un, ya, un sla den kara pa e mesun minister di Relashon di Reino. I atrobe lamentablemente gobernador tambe den e proseso ku lokual CFT ta bisa, lokual nos a bisa for di inisio i for di diskushonnan ku nos a tin, nos a manda karta, nos a bisa tende ban e presupuesto 2004 tin ku wòrdu fihá. Nos ta na yüni, yüli, laga nos enfoká riba 2005. Laga nos enfoká riba e futuro presupuestonan, e desishonnan ku tin ku wòrdu tumá pa asina esakinan ta riba un rumbo sostenibel. Anto evaluá nos i nos presupuesto i nos maneho finansiero den e kuadro aki. I hustamente esei e CFT ta bisa. CFT ta bisa, tende, 2004 ta pasé seshon, ban enfoká riba e futuro. I atrobe si esaki a wòrdu hasí for di un inisio, tur e pèrdimento di tempu aki i konsekuensianan serio pa nos pais no lo tabata nesesario. Juan David, nos ta bai un parti komersial un ratu, nos tin bèk sigur bisando kiko lo a pasa si gobernador, manera bo ta bisa, bin para banda di nos konstitushon anto firma e presupuesto. Kiko lo a pasa momento si tin hopi vershon tambe riba esei. Djis aki un ratu ku Juan David Eroskin, minister ya no eksistente di Finansa di Aruba. Señor Juan David, nos ta bèk pa kontinuá ku Punto di Bista. Sa wak kita bo punto di bista promé ku bo bandona bo funshon, manera ya ku nos a bisa ku pa e momentunan aki ya bo ta retirá komo minister. Biendo bèk ariba presupuesto 2014 ku ya kaba nos ta na luna di yüli i nos tin un presupuesto nobo pa traha riba dje ku mester wòrdu entregá dia primer di sèptèmber segun lei ta preskribí. Nos lo keda kla ku e presupuesto ei? Nos a duna instrukshon inmediatamente despues ku e presupuesto 2004 a wòrdu aprobá den Parlamento pa kuminsá inmediatamente i energétikamente riba e presupuesto 2005 i tambe pa zòrg pa esaki ta na tempu i ku nos por pasa esaki promé ku fin di aña. Tur e kosnan ku a sosodé despues ku e presupuesto no wòrdu firmá a trese hopi konfushon, tardansa den e proseso aki. Sin embargo, ban bisa nos ta hasiendo i nos ta pidi e Departamento di Finansas pa hasi Todo lo por todo pa sigura cu e presupuesto 2005 ta keda cla na tempo. Dus e ta na momentonan aki completamente den desaroyo, locual tambe nos a haci den e tempo despues cu e presupuesto 2004 a wordo fiha, ta cu nos a traha un proyeccion di e finanzas den e proximo 4 aña. Y ta prome biaha den historia di nos pais cu nos ta haci esaki, unda cu nos ta wak tambe elementonan di gastonan cu ta bay aumenta sin cu bo tin mucho influencia riba esaki, ta decisionnan cu ya den pasado a wordo tuma. Y nos door di esaki nos ta wak tambe unda cu nos ta surpasa e compromiso cu nos a haci caba cu e pueblo Arubano. Y door di esaki nos sa tambe kita decisionnan cu nos tin cu tuma pa sigura cu nos ta cumpli cu e propio maneho financiero cu nos a compromete na dje. Y door di esey nos sa cu nos tin cu baha ainda 80 miyon florin den gasto den e tempo nos dilanti. Numero di cuarta esey? Bon, awor aki esey ta wordo inventarisa door di e Departamento di Finanzas, tin brainstorming sessions ta tumando lugar y atrobe nos lo presenta esaki y lo pone padilanti tambe na Parlamento pa asina nan por duna nan punto di bista riba dje. Pero tambe den e parti di entradanan nos ta wak cu den e proximo 4 añanan nos lo tin un gap di 60 miyon florin den e parti di entrada compara cu locual nos mes a compromete na dje. Dus ban pone asina, nos sa cu door di e analisis aki pa prome biaha den e historia di nos pais nos sa exactamente no na 2017 pero nos sa ya caba awo na 2014 kico ta bay ta e situacion na 2017 si nos no sigui tuma decisionnan cu tin cu wordo tuma. Y door di esey nos ta enfoca riba esaki y atrobe esey lo ta parti di e discusion tambe pa e presupuesto 2015. Nos a pone un comision hunto consistiendo di Willem Vermeend cu ta un ex staatssecretaris di Finanzas, Jane Jansen cu ta ex hoofd di Belastingdienst aki na Aruba y Hans Ruiter cu ta un di PricewaterhouseCoopers, e partner, hunto cu Departamento di Impuesto y tambe di Departamento di Aduana. Nos a pone un comision hunto pa nos revisa e sistema di impuesto total di nos pais. Y hunto cu e presupuesto 2015 nos lo kier presenta caba e resultadonan di esaki y e idea ta tambe hasta cu nos ta manda leynan hunto cu e presupuesto 2015 pa asina nos por cumpli cu e reforma di impuesto. Anto e reforma di impuesto aki su intencion ta pa e ta un simplificacion di e sistema di impuesto. Nos inkomstenbelasting ta data for di añanan 70, nunca el a wordo revisa profundamente. Esey ta parti di e tarea di e comision aki. Nos sistema di winstbelasting tambe nunca a wordo revisa manera cu e ban bisa lo mester wordo revisa. Nos kier hacié mas simpel, nos kier zorg pa tur hende por cumpli cune y asina otro tipo di impuestonan tambe cu nos kier revisa, un reforma di impuesto di berdad. Y tur esaki na final di dia nos ta kere cu esaki lo ta positivo pa e finanzas publico di nos pais, pero tambe pa economia y e ciudadanonan di pais Aruba. No cu ta bin un aumento di tarifa, so ya caba Aruba ta e pais cu un tarifa mas halto di impuesto den henter Caribe aki. Bon, den e parti di impuesto di entrada, den inkomstenbelasting, e ta un di esunnan di mas halto na mundo. Ora bo tuma e impuesto di mas halto, ya, e impuesto aki no ta konta pa muchu hende. Sin embargo, nos kier hasié atrobe den un forma mas simpel i ku un base mas amplio. Atrobe, na final di dia e tin ku produsí mas entrada. Nos no por sali for di esaki, pero nos lo hasié así den un forma ku e ta husto i tambe ku e ta kumpli ku e eksigensianan mas mihó di un ekonomia manera esun di nos pais. Kiko ta e faktor òf kuantu aktualmente tin, kuantu plaka tin awoki riba kaya ku bo ta bisa ku bo por trata pa rekobrá ainda i yuda tòg e situashon finansiero di e pais? Bon, tin hopi hopi plaka riba kaya. Kombinashon ku pobresianan. Tin un parti ku bo pone asina ku ta konan ku bo ta sigur ku nan por drenta i tin otro aspektonan ku ya no ta no ta sigur ku nan lo por drenta. I atrobe awor aki parti di e tarea di Departamento di Impuesto ta pa nos nos hasi un inhaalslag, nos yega na tempo i na final di dia kiko ta e intencion tambe di e sistema i e reforma di impuesto ta nos no tin ku ta bezig ku pasado, nos kier ta bezig ku e presente i e futuro. I si bo wak awor aki e Departamento di Impuesto hopi biaha ta nos ta piando di tres, kuater o sinku aña pasá. Ku nos ta bezig ku aanslagennan etcetera i esaki no ta algu positivo. Bo tin ku ta bezig den e aña 2014. Mi ta sigur ku si awe e Departamento di Impuesto bin seka bo anto pa kuminsá papia di bo ku bo riba impuestonan di aña 2005 òf 2005 ku bo bo no kisas bo no tin ni e papelnan. No, mi ta bisa nan tene koke mi tin un bezwaar entregá fe tempu i bo sa hasi nada riba dje. Si, ke men nos kier nos kier. Atrobe kuminsá eliminá e tardansanan aki di pasado i kuminsá enfoká riba 2014, 15 i futuro. Esei lo ta e mihó kos pa kualkier siudadano, pero tambe sektor privá. Mi ta sigur ku nan no tin problema si nan tin e klaridat esaki ta lokual mi tin ku paga, ta pag'é. Pero ora ku bo bin ku konan bieu di sinku, dies aña pasá, e ta algu frustrante. I p'esei mes e enfoke tambe ku nos ta pone pa e Departamento di Impuesto ta bai traha den aktualidat i no den pasado. Hopi bon. Awor, biendo bek riba e situashon mi a puntra bo awor ei, kiko lo a pasa si gobernador lo a firma i para pa Konstitushon di Aruba? Kiko lo a pasa? Bon, mi ta kere ku si e lo a hasié promé ku e dekreto real a wòrdu firmá, e ora ei nada lo a pasa. Òf en todo kaso, kisas di parti di e minister di Relashon di Reino no lo ta muchu kontentu, pero no tin nada di bisa nos gobernador si no tin. Nan por su kabes bis'é pa retirá? No, no, absolutamente ku no. Nan no por hasi nada kuné tanten ku no tin un instrukshon kla den su direkshon manera ku ta e dekreto real. E dekreto real ta tòg un instrukshon kla. Nos por diskutí su base legal, konstitushonal, etcetera, pero e ta un instrukshon na e gobernador. Ora ku e instrukshon ei a bin, e ora ei su, ban bisa, su espasio pa kana a bira mas limitá. Sin embargo, e gobernador di Aruba ta tin e presupuesto wantá pa mas di dos siman promé ku e momento a yega ku e dekreto real tabata tin. I p'esei atrobe ya mi ta konsiderá i ku mi hopi profesornan i ekspertonan konstitushonal ku ya gobernador no a hasi lo korekto na e momento ei. Loke el a bai hasi awor na Hulanda den un biahe relámpago, kiko ta e motibu ku el a hasi e biahe aki? Ami no por kere e menasa ku ta tin ku e por a wòrdu detení pa motibu si firma e presupuesto. Mi ke men, kiko ta e motibu di e biahe aki? Pa mustra gobierno di Reino, entiende, señor Stan, loke bo sta hasiendo no ta korekto? Bon, si bo wak e press release ku a saka, ta basta ekstenso, no? Pa un gobernador di un pais duna un press release asina ekstenso, splika ku e ta preokupá, ku tin ku yega na un solushon, e ta ekspresando su mes basta amplio. I mi ta kere ku no ta un situashon normal ora ku e ta pone algu asina. Ami no ta ta serka na e kombersashon ku Prome Minister ta tin ku gobernador. Prome Minister a bisa lokual el a bisa i mi ta kere ku Prome Minister ta bisa lokual ta e bèrdat. I den esei, ya, e trobe e momentonan aki ta momentonan hopi fastioso i sigur tambe pa un gobernador di un pais ku basikamente su tarea ta sea hasi lokual e gobièrnu i e parlamento di Aruba ta bisa pa e hasi, esei ta su ròl normal, su ròl konstitushonal i meskos ku e rei na Hulanda tin e mesun ròl akinan, òf e tin ku hasi lokual e gobièrnu hulandes bis'é pa hasi na momento ku bin manera un dekreto real. I basikamente bo ta hinka e gobernador den un, ban bisa, getouwtrek, nan ta bisa na hulandes, basta fastioso. I p'esei tambe e ekspertonan konstitushonal ku a konsehá nos tambe ta bisa ku na momento ku a pone e dos tareanan aki serka e gobernador di nos paisnan, ta tin diferente eksperto konstitushonal bisa ku nan no ta kere. ku ta un bon idea, pasobra bo ta kita e ròl di un gobernador òf meskos un rei na Hulanda ku su tarea ta pa para riba tur partido. Idea no ta ku un gobernador òf un rei ta bai mete su mes den diskushonnan polítiko. Sin embargo, dor di lokual a sosodé el a bira parti di un debate polítiko i ya esei no ta benefisiá e funshon i e tarea di un gobernador. No tin rason pasobra si semper nos a kere ku señor gobernador tabata un dekorativo si nos yama asina, dus representante di e rei, awe el a bira blanko di kritika i un lastramentu sin nesesidat kousá dor e propio gobierno di Reino. Awor nos ta spera ku na Hulanda lo por yega na un solushon, pero mientras tanto mi tòg mi tin un pregunta personal pasobra mi a weita ku miembronan di gabinete di Mike Eman a bai firma e akto di kondolensia pa ku e víktimanan. Abo no a bai. Dikon? Bon, ami a bai mainta trempan, dus i ora ku nos a yega na trabou, en teori a wòrdu ban bisa bisá ku ta bai dies or na e ofisina di VNO i na e momento ei ya mi ta tin otro kompromiso dus No, no, mi a atendé esakinan. E interpretashon tabata ku bo a keda sin bai pa motibu di protesta pasobra si gobièrnu hulandes trata bo ku abuso di un abusador anta anto bo pakit sorry ku mi ta bai firma tòg e No, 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 mi a bai promé kos ku mi a hasi e dia ei mi a bai fe mi kas i mi a bai direktamente na ofisina di VNO i mi a ekspresá e solidaridat ku e gobièrnu, bastante e pueblo hulandes ku ta sufri i a sufri enormemente dor di e kaida di avion. Mi a pone palabranan na hulandes, te veel, te vroeg, te onrechtvaardig. Dus muchu hopi hende, muchu trempan i demasiado inhusto. I atrobe. Nos por tin un diferencia di opinion cu e gobierno hulandes y un diferencia di opinion hopi serio, pero esey no ta haci cu e pueblo hulandes cu mi lo tin un rabia contra nan of cu mi lo por a desea nan algo malo manera cu locual a sucede cu e avion cu a cay. Claro. Juan David, e hecho cu dado momento durante henter e discusionnan aki bo a por a weta e partido di oposicion tabata totalmente contra locual cu gobierno aki ta haciendo, Nan ta bisa ku ta bosnan a entregá outonomia finansiero na Hulanda. Pero un dado momento a wòrdu bisá, ku i Patricia Seidi un kritiká, ku mep a aserká e papia malu pa downgrade nos via Standard and Poor's. Bo tin e pruebanan di esei? Ami ke puntra bo, unda bo tin e pruebanan ei? Bon, nos ta tin un kombersashon direkto ku Standard and Poor's ku den henter e diskushonnan ku ta ta tin a pidi un un conference call, un yamada urgente, el a wòrdu organisá tambe dor di nos konseheronan na New York i na e momento ei a hasi diferente pregunta, si nos ta kumpliendo ku pagonan, si nos a paga sierto kontratistanan, etcetera. I sierto momento e persona mes a bisa ku tende ya. Bo mes a nos a wòrdu yamá dor di e Movimiento Electoral di Pueblo. Kende? E no a wòrdu bisá na mi ken di Movimiento Electoral di Pueblo a yama, pero mi ta kere ku e ta un echo. Mi no a wak ningun momento ku Movimiento Electoral di Pueblo sali anto a òf su lider a sali i desmentí esaki tampoko. I m'a m'a papia hopi fuerte despues di esaki tambe pasobra wak nos por tin diskushonnan polítiko na Aruba. Esei ta demokrasia. Pero na momento ku bo purba di hasi daño na bo pais internashonalmente, bo no ta hasi daño na Juan David Rosquin òf na Mike Eman, bo ta hasi daño na henter e pais aki i e pueblo arubano i e yunan i e yunan di nos yunan. I nos ta kontento ku en todo kaso Standard Poor's Bo sa, por a kijk door di vingers i bisa bo sa ya esei ta politica, pero nan por a tuma un otro actitud tambe i nos ta lamenta esaki. Nos ta lamenta tambe e posicion cu e Partido Movimiento Electoral di Pueblo a tuma den henter e discusion aki cu e gobierno Hulandes. Mi ta haña nan punto di bista ta un poco oportunista den sentido di cu nan ta. Nan ta bisa ku nan ta un partido ku ta defendé nos outonomia, nan ta kere den lokual nos grandinan a lucha p'e, den lokual Betico Croes ku e pas deskanse a lucha p'e, pero na momento ku tin un atropeyo hopi kla di nos konstitushon, di nos statut, anto e ora si Bo ke invitá e gobièrnu hulandes pa bin disidí kiko ta pasa riba nos pais. I si bo ta un demókrata di bèrdat, si bo ta un persona ku ta kere den e status aparte di bèrdat, e status aparte a no wòrdu lográ pa mep so goberná. El a wòrdu lográ pa ken ku e pueblo arubano disidí goberná. I esei ta e spasio tambe ku mi ta kere ku nos tur na Aruba lo tin ku defendé. Irespekto si bo ta di akuerdo ku e maneho ku e gobièrnu ta hiba òf nò. Atrobe si bo ta kere den demokrasia, si bo ta kere den nos Staats Aparte, bo ta kere tambe den e derecho di e pueblo arubano pa skohe i pa e ora e parlamento disidí e futuro i destino di nos pais basá riba e deseo di e pueblo arubano. I atrobe nos a wak tòg inkonsistensianan den un banda bisa algo i di otro banda e forma ku atendé ku henter e diskushon akinan. Ya mi a konosí kaba e rapòrt di Fitch, un rapòrt ku a downgrade nos di BBB minus, pero tòg ta bisa ku nos ekonomia ta stabil. Kon abo ta interpretá esaki? Ora ku ya nos a nos a kuminsá reuní ku Fitch i e konseheronan di nos tambe a indiká nos ku ya nos ta riba un negative outlook, no? Nos un triple B ku negative outlook. I básikamente nan a bisa ku bo sa e e e chèns ku nan ta bai downgrade nos t'ei. I lokual nos ta nos ta ban bisa e meta ta pa en todo kaso mantené e triple B ku negative outlook anto ku despues ku bo a kaba di demostrá ku sifranan ku lokual bo ta hasiendo awo ta kuadra ku bo ta bisa ekspektativanan anto e ora ei bo lo por e ora ei bai den un un situashon di un stable outlook. Sinembargo atrobe den mi opinion nos a logra demostrá ku hechosnan, e reformanan ku nos a hibando, e desishonnan ku nos a tumando pa redusí e presupuesto. Sinembargo, e konan ku a sosodé e último simannan aki, einan segun mi e insertidumbre ku esaki a wòrdu kreá i hustamente el a el a sosodé hustamente den e momentonan ku Fitch lo mester a bai komishon i splika i purba di defendé un rating, di mantené un rating ku negative outlook. I den mi opinion esaki a bira dimas. Nan a interpretá e akshonnan di e gobièrnu hulandes i di gobernador komo algu negative, un credit negative, ta lokual nos a skucha. I ya fuera di esaki, kòrda ku e refineria sera na nos pais na 2012, esaki ya kaba ta tin su konsekuensianan riba nos ekonomia, riba nos finansas, e ta tin ekonomia konsekuensia riba nos balansa di pago. Anto riba dje tur e diskushonnan aki atrobe no a yuda. E parti positivo di e rating di Fitch ta ku e ta bira e di tres instansia òf di kuater instansia independiente ku ta konfirmá ku e ekonomia di nos pais ta fuerte i ta bai sigui krese den e próksimo kuater añanan. Nan ta wak esaki komo un aselerashon di e ekonomia. Mi ta kere esei ta algu positivo den tur e parti negativo. Nan ta menshoná tambe e buskamentu pa energia alternativo dor di web i Elmar komo algu positivo pasobra ménos plaka lo bai den eksterior i asina ban bisa nan ta sita diferente di e aspektonan positivo i e echo ku nos ta bai na un stable outlook dus pa nan e futuro ta stabil i den e parti di ki ora nan lo por upgrade nos ta na momento ku nos kumpli ku lokual nos a bisa. Dus e parti di Fitch awor aki nos lo tin ku demostrá, nos lo tin ku demostrá ku lokual nos a bisa nos ta hasi. Nos no por bisa nan mas kiko nos bai hasi, nan ke wak. Anto p'esei mes mi a bisa awe tambe den un konferensia di prensa ku atrobe si e añanan i e lunanan nos dilanti nos hasi manera ku nos a komprometé nos mes ku e pueblo arubano, nos lo wak un mehorashon di rating den futuro. Nos ekonomia aktualmente manera ta ta danki na turismo. Korektamente. No tin otro fuente ku ta prosesá nos ekonomia. No. Valero sera. Awor den biniendo bek un rato riba e raport di CFT, e ta papiando ainda di DutchCo, pero DutchCo no ta existi mas toch? No, segun mi cu e no ta, en todo caso e no ta activo. Mi no sa si e NVA a stop di a worde elimina. Pero con mi CFT ta haci mencion di djele? Bo sa mi no a paga tino na e aspecto aki den ki cuadro nan a trece padilanti. Pasobra CFT no ta no ta di era di avp. Ablief? CFT, DutchCo no ta tempo era di avp. Si. Tempo di gobierno di mep. Correcto. Ta nan bin cu DutchCo. Correcto. No, mi no a paga tino riba e parti ei cu nan a menciona DutchCo. Awor cu nos falta e raport di IMF, bo ta sper'e na luna di augustus aki? Nos a pidi, IMF normalmente ta bin cada dos aña. Standard Poor's y Fitch ta bin tur aña. Dus Standard Standard Poor's y Fitch nos lo wak nan otro aña atrobe. IMF a bin aña pasá y segun ban bisa normalmente nan lo bin te otro aña. Nos a invitá nan ora cu mi tabata einan na Washington na maart of april, mi a invitá nan pa bin promé pa nan bin e aña aki 2014 y nos a pidi actually pa nan bin pa haci evaluacion independiente cu di parti di e cu nos a comprometé nos mes cu e gobierno Hulandes. Manera a menshoná kaba, e gobièrnu hulandes a blòkia pa IMF hasi e evaluashon independiente, pero en todo kaso tòg nos a pidi nan pa bin mas promé i nan a komprometé nan mes na bin na òktober di e aña aki. IMF no ta no ta un rating agency, e no ta manera Standard Poor's i Fitch, pero sí e ta un e ta evaluá e maneho finansiero, e maneho ekonómiko, e maneho monetario, di bo pais y atrobe mi ta spera cu atrobe saliendo for di punto di bista cu e maneho cu nos a compromete nos mes na dje cu e pueblo Arubano cu nan ta evalua esaki y nan lo duna e comentarionan positivo hunto cu e reformanan sumamente grandi cu a wordo logra caba den e ultimo nuebe lunanan hunto cu e partnernan social di nos pais. Señor Juan David, bo ta kere cu nos a perde entrada den caha debí cu nos a kita 50% di BBO? Claro cu nos a perde entrada, esey no tin duda riba dje. Nos a perde entrada door di esaki. Conscientemente gobierno a tuma decision eynan pa asina stimula e economia den momento di crisis. Y pero sinembargo e aspecto di mas importante pakico nos entradanan bai atras y pakico nos finanzas publico tin e deficit cu e tin awe ta door di e caida economico. Si nos economia lo a desaroya manera cu e tabata desaroyando prome cu e crisis financiero economico mundial, prome cu e refineria a cera, awe practicamente no lo tabata tin un deficit. E ta haci un diferencia di un par di shen miyon florin pa aña e efecto di e caida economico y si bo tin menos entrada y mas gasto obviamente bo ta haña bo mes den un situacion cu bo debe ta crece den un forma acelera. Nos ta bay aumenta e BBO, aunke cu ya caba ta bisa 1% di dje lo bay pa cu cubri gastonan di AZV. Si. Esei ta un desishon ku a wòrdu tumá na momento di e firmamentu di e presupuesto òf e aprobashon den e presupuesto den Parlamento di Aruba. Na e momento ei ban pone asina ta tin parti di desishonnan ku nos ta tin ku wòrdu tumá ainda pa asina nos kumpli ku e metanan ku nos mes a pone nos dilanti i e momento ya kaba. Ta tin un prákticamente un konsenso den e diálogo sosial, pero el a bira parti di e presupuesto 2014 i komo tal e lei aki tin ku pasa parlamento tambe den e simannan nos dilanti. Pero komo presupuesto no a wòrdu firmá ainda, ki konsekuensia e por tin? Bon, pa nos, nos ta ehekutando e presupuesto aunke ku e presupuesto no a wòrdu firmá. Tur e desishonnan ku ta parti di e presupuesto 2014 ta wòrdu tumá. Lokual ta interesante tambe toko ta ku e presupuesto 2014 ta duna ménos aporderashon na kada minister pa gasta plaka ku e presupuesto 2013. Segun lei di kontabilidat nos por ehekutá presupuesto 2013 den pida pida. Dus básikamente nos ta dunando dor di no firma e presupuesto mas outorisashon na e ministernan pa gasta plaka ku si e presupuesto 2014 lo a wòrdu firmá. Atrobe esaki ta parti di e kosnan ku nos no ta komprondé e lógika di dje. Pero en todo kaso, atrobe tur e desishonnan ku tin ku wòrdu tumá pa sigurá ku e presupuesto 2004 ta wòrdu ehekutá manera ku el a wòrdu poní riba papel, ta wòrdu tumá i nos ta bezig i e departamentonan i e próksimo minister di Finansas tambe lo tin ku sigui monitoreá ku e desishonnan ta keda wòrdu tumá konforme e ideanan ku ta ta tin den e presupuesto 2004. Dus e no ta asina ku bo a traha un presupuesto anto bo ta kla. No, ora bo traha e presupuesto bo tin ku sigurá dia pa dia, luna pa luna ku bo ta tumando e desishonnan ku bo mester a tuma pa sigurá ku e presupuesto ei ta kumpli i ku nos ta kumpli kuné. E hecho ku gobernador no a firma ainda, nos tin plaka pa paga salario fin di luna aki? Sí. Nos tin plaka, ok. Nos tin plaka, wak den e mi a antisipá e momento aki i e diskushon ku gobernador for di algun tempu kaba. Dor di e menasanan di parti di e gobièrnu hulandes mi a konkluí ku nos lo por yega na e momento aki. I na momento ku mi a konkluí esaki mi a yama e direktor di Departamento di Finansas, mi a yama e tesorero di Pais Aruba serka mi, Mi a papia hopi hopi kla i hopi habrí ku nan i mi a bisa nan ku nan tin un tarea hopi importante awor aki pa sigurá ku pais Aruba por kumpli ku su obligashonnan finansiero primordial asta na momento ku e presupuesto 2004 keda aprobá. I atrobe esaki ta lokual a wòrdu hasí i dor di esei nos por kumpli ku nos obligashonnan finansiero na e momentonan aki. Juan David Rusquin a retirá komo Minister di Finansa. Kiko ta e siguiente paso ku bo ta tuma? Bo ta bai den Parlamento, ounke ku no tin vakatura den Parlamento, pero bo semper por hasi ele. Bo ta keda den politika òf bo ta retirá totalmente for politika òf bo ta bira konsehero di Minister di Finansa bo? Bon, e persona ku ban pone asina tin den mente pa tuma e posishon di Minister di Finansas a pidi mi pa yud'ele komo ban bisa komo konsehero. Mi a bis'é ku mi ta disponibel pa yud'ele den e tempunan nos dilanti, pero kiko ta mi desishon final ban pone asina di kiko mi lo hasi den e próksimo tempu ta algu ku mi lo tin ku reflehá riba dje i konhuntamente ku mi famia. Despues di nuebe luna di traha dia i anochi i na hopi okashon no por a wak mi kasá i mi yunan, den e simannan nos dilanti mi lo tin un vakashon huntu ku nan. Bo meresí. Pero bo ta tòg bo ta desepshoná den polítika? No, mi no ta desepshoná den polítika, absolutamente. Esei no nifiká ku ainda lo bo tin tempu pa bai ku Juan David? Ablief? Ainda tin tempu pa bai ku Juan David den politica? Si, mi no ta, ban pone asina, pa mi esaki no ta un retiro di politica, e ta un retiro di e funcion di Minister di Finanzas di pais Aruba, pero atrobe decisionnan definitivo mi lo bai refleha riba nan. Juan David, mi ke agradeci bo pa ta mi huesped awe nochi den Tin Punto di Bista. Tin mas pregunta pasobra tempo ku bo tabata den parlamento bo a boga hopi pa e kerntakenanalyse i e no wòrdu ehekutá te ainda. Pero esei lo tene un otro okashon ora ku bo bin komo konsehero di Minister di Finansa pa kon nos ta bai ehekutá e kerntakenanalyse ei. Masha danki Juan David. Thank you. Danki na bo tur.